Langaw. Langaw. Ikit. Ayun, magkama dun, oh. Di yan. Ano lang, 400 lang. Baba mo punyito talaga. Oh. Mama mo. Labo mo ba? Tama mo pa ba? Tama, dyan ka lang. Tapos sa mga lango naman, oh. Nagkilalano mo. Uy, lalaki! Lalaki, oh. Dito lang. Balikan mo na lang. Laki. Balikan mo na lang. Stella! Naya! Kaya! Easy!